My people, so we know say David arrive for Nigeria. So many people been dey wonder, "Ah, David, wetin you dey do for Nigeria? Wetin you find come?" Yes, so the reason why him come for Nigeria, wey him come back Naija, na because of him wife family. So many people don dey wonder, dey ask question. Chioma, make sure say na only your mama dey there, no bring any nanny. Chioma, where your mama? Chioma, carry your mama. So David come say, ah, him wife family, na dem be him first priority. He come come back Nigeria just to carry Chioma mama. Also, he go come stay with am for Atlanta. And I just like the fact say David dey respect him wife family well well. And then we know say no omugo without mama. And I just like the fact say Chioma, na just the mama na wey him wan use now with her very, very close friends. We know wetin nannies dem don do before. Nanny dem carry their, and make I no even call am this thing, but that's this thing wey dem carry come before. Chioma no go ever make that mistake again. This time around, na just her mama wey be the main person wey go dey help her to take care of twins, because na twins, so no be one pikin o, na two o. E no easy at all, at all. Na why I just dey see una comment say where Chioma mama dey, where Chioma mama dey. I know say time don dey reach where David go come carry am, and now David don finally carry am go give him daughter for where dem go dey to take care of the baby. And I just like the fact say Chioma just dey so close with her family. Yes, now, though some people go tell you otherwise, dem go tell you say, "Ah, Chioma no dey talk to her family members." Una dey her family, una be her siblings, how una take know? The thing be say dem dey very close, but we know say Chioma mama and papa, in fact, Chioma family member, all of them just dey like her. Dem like privacy well well. Dem no be all those type wey dey post post anything wey dey happen for their life, anything wey dey happen to them, just dey quiet. Dem go just dey their family, dey settle anything wey dey go on. Dem no be all those type wey like social media like that. Even Chioma sister account dem wey we dey see, all of them dey private. All of them dey private o, no be small thing. Person just dey talk say, "Ah, Chioma no dey close." Una no dey see Chioma with her sisters, una no dey see am. Abi you wan make she dey post her papa and mama wey no like all this social media thing? Just like we see David na, David papa no like social media. David like to dey post, dey snap plenty. But how many times wey you don see am post with him papa? No be as if him papa no dey always see David and dey see every time, but you no go see am carry camera dey record am. Or no be as if David never dey see Chioma papa, but you don see am ever post them for one day to show say him know say these people dey like that privacy, so he no wan join them for this life wey him dey, wey when him post one picture, people go look am 100 times, get 1 million things to talk about am. So him just wan give them that privacy. But that one na by the way. I just happy say Chioma mama now go be the person wey go take care of Chioma and her pikin well well, because wetin the mama fit do for her no be wetin another person fit do, I tell you now.